You no dey run again. Wetin dey do? Don't spoil my children! I am Prophetess Becky, child Jehovah Emmanuel. Holy, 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 holy. You are blessed. You are blessed. Hey, Amen. You are blessed. Receive it, receive it, receive it. Amen. Obiam na arụ, obiam na arụ, obiam na arụ, Prophetess Becky. I'm seeing you in obodo oyibo. Yes. I'm not seeing you in African country. Chineke daalụ ụzọ. Ah, Jehovah Emmanuel. Go home now. When you are going home, don't talk to anybody. Go straight into your house. Bring out water. Wash your two hands and your legs. Look at the heaven and pray. In the next 3 months, the miracle will come to pass. Go! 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 Prophetess Becky has spoken. Ah, hey, CS Obama. Attention! At ease! Reporter at ease! We be correct inspector. I tell you. We too good. Hey. My phone dey ring. Ah, na Officer Puma. Yes o. Ah, Officer Puma. Yes. Ah, Chad. All correct, all correct. Carry on. Yes, na so. Where una dey? We just dey everywhere. What of Toles? Toles dey here, oh, Toles dey here. He just mad here. Okay, okay, okay. Listen, listen. Ma play one cassette, eh? Ma play one cassette. You know that prophetess, Prophetess Becky Black? Prophetess. Oh, no, no, that prophetess woman. Ah, that prophetess woman. If I tell you wetin my eyes see, you no go believe me at all o. Wetin happen? I dey tell you say this lady, she carry cucumber dey pass for this bush. She just dey bounce am like person wan make use of the cucumber. As I dey tell you so. Cucumber? I dey for observing processing. I dey observe am. That prophetess woman dey carry cucumber enter bush. We go catch am. Na me, yes o. Na me say we dey come meet you. No, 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 no come yet. No come yet. Ma just observe am, ma follow her up. I'll give you update later. You dey hear me so? She no dey go far. She no dey go far. Abeg, abeg. Hello? CSO Puma now, eh? He dey tell me say that woman, that prophetess woman, dey waka with cucumber. We go catch am o. Mo go catch am. We go meet am. Yes. So I'm only one no come dey enjoy the thing. Mo go. Attention! Hey! Prophetess, prophetess. Na the church wey you dey come be this so? Yes, no, yeah, yes. Shut up, you mugu! You dey form prophetess and deceive the members for church. You come dey come on completed building, dey use cucumber, dey do yourself. Na so they send you. Dey do the church work. Jeez, holy, holy. Wait o. Na me dey do that one for? You dey do G, holy, holy. Na me dey do that one for? Hey. Hey, abeg, come that place wey we dey always dey. That girl don run, that pikin don run, that prophetess don run. You no dey run again? Wetin dey do? You dey see me dey eat cucumber, you dey ask me wetin I dey do. See me see trouble. No be this cucumber I dey use on yourself when I catch you for that uncompleted building. Wait, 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 wetin you dey talk? No be the cucumber wey you say you dey use, you dey chop so. Why you dey lie against me? You see me dey eat cucumber, you dey tell me where I dey use am. Ah, hey. You have lied on a prophetess, Becky. That Jehovah, holy. Forgive him, for he does not know what he's doing. You hear am? See me see wahala o. I see this prophetess dey use cucumber on herself. I go catch am. She go dey run, I go dey pursue her. She go dey disguise, dey eat am for here. Go dey tell me say she dey eat cucumber. Abeg, don't do, hey. Don't do it. That Jehovah, holy.